Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 Eylül günlerden Perşembe. Bugün önemli bir gün kripto para ekosistemi açısından sevgili dostlar. Şimdi bazı arkadaşlar sorabilir, diyebilir ne bakımdan önemli bir gün diye. Hemen oradan gidelim yolumuza. Bugün saat 15.30'da gayri safi yurt içi hasıla verileri gelecek Amerika Birleşik Devletleri'nden. Ne var yani bu sürekli geliyor zaten diyenlere. İkinci olarak da aynı günde yine saat 3.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek sevgili dostlar. İki veri bir arada alacağız. Ne var yani daha önce de geldi diyenlere saat 16.20'de o olaydan yaklaşık bir saat sonra da Fed Başkanı Powell'ın konuşması olacak. İşte bu üçü daha önce pek bir araya gelmemişti. Yani 9 çarşamba bir araya geldi sevgili dostlar. Bugün dananın kuyruğu kopacak. Bugün anlayacağız ki özellikle kısa vade tarafında Bitcoin'de yön yukarı mı yoksa aşağıya mı? Uzun zamandır bir yatay bantta ilerleyen 64'lere vurup 63'lere geri çekilen Bitcoin'de bugün gerçek bir hareket bekliyoruz. O hareketi beklerken ne yapacağız? Saat 3.30'la saat 16.20'de oluyormuş. Hadi bunu 17 yapalım. Saat 15 ile 17 arası kaldıraçlı işlemlerden uzak duruyoruz arkadaşlar. Piyasada long görünümü olabilir o saatler aralığında. Harika fırsatlar olabilir. Açmıyoruz arkadaşlar çünkü o long aniden short'a dönebilir. Çok güzel short fırsatları da olabilir o saatler arasında. Piyasa düşüyor. Ben de buradan nemalanmalıyım deyip direkt olarak yüksek x'lerle özellikle short açmıyoruz. Çünkü her an piyasa long'a dönebilir. Saat 15, saat 17 arası uzaktan takıyoruz gözlüklerimizi, alıyoruz kahvelerimizi, bakıyoruz Powell ne diyecek arkadaşlar. Evet, geçelim diğer konulara. Piyasaya bakalım. Piyasada Bitcoin 0.52 artıda bugün, Ethereum'da 0.15 artıda bugün altcoin'ler genel olarak yeşil güzel arkadaşlar. Peki en güzelleri ne? En güzelleri WorldCoin'i burada görmek beni çok mutlu ediyor. Çünkü elimde olduğunu söyledim ve 5x'de long açtığımı, uzun vadede için long açtığımı söylediğim WorldCoin 2 gündür en çok yükselenlerde. Yine CEO'su değiştikten sonra arkadaşlar yeni bir atak bekliyorum, bir yükseliş bekliyorum dediğim Starknet'te, STRK'de de alım yaptığım STRK'de ikinci en yükselen olmuş. En çok yükselenler portföyümüzde var. Ne mutlu bize. Devam ettiğimizde şimdi Shiba, VIF gibi arkadaşlar şöyle aşağılara doğru indiğimizde demin daha çoktu. İşte Pepe gibi meme tokenların bugün diğer tokenlara göre, diğer coinlere göre daha çok yükseldiğini görüyoruz. Bakın Doge de burada. Burada da neden böyle oldu? Neden bu mimlerde yeniden bir atak geldi? Yeni bir balinamız oldu arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir balina çıktı. Bir cüzdan oluşturdu. 0 kilometre tertemiz bir kripto para cüzdanı oluşturdu. 1.600.000 dolar gibi bir parası var. Bu 1.600.000 dolar gibi bir para ne kadar parası var onu yanlış söyledim bilmiyoruz da. Şimdilik piyasaya 1.600.000 dolarını soktu. İşte meme token topladı arkadaşlar. Onun aldığı işte meme token Pepe'ye aldı. İşte Pepe'ye aldığını görünce Pepe'de yükseliş olunca Shiba geride kaldı. Hemen Shiba'cılar atağa geçti. Pepe'nin altına ezilmemek için. WIF'çiler harekete geçti. Doge'ciler harekete geçti ve adını sayamayacağımız yüzlerce meme token harekete geçti arkadaşlar. Bir meme token rallisi başlatmış oldu. Bu balinamız hayırlı uğurlu olsun. Meme tokenlarda bu yükselişin devam etmesini bekliyoruz. Almış olduğu bu rüzgarla beraber. En çok düşenlere bakalım. En çok düşenlerin Tao olduğunu görüyoruz. Sui olduğunu görüyoruz ki Sui zaten yapacağını da yaptı yani. Son bir aydır nerelere gitti? Tao son bir aydır nerelere gitti? Sei nerelere gitti? Yani bunlar bugün düşüyorlar ama çok güzel yükseldikten sonra geri çekiliyorlar. Özellikle son bir ayın şampiyonları diyebiliriz bunlara. Tao'lar, Sui'ler ve Sei'lere güzel yükseldiler arkadaşlar. Bugünün en çok düşenleri olmuş. Göstergeler konusunda Bitcoin bize ne söylüyor? Gerçi dediğim gibi bugün
Dananın kuyruğu kopacak ama adet olduğu üzere bakalım. Momentum ve MACD'de herhangi bir problem yok. Bitcoin'i insanlar alıyorlar. Hiçbir sorunu yok diyor. Hareketli ortalamalarda gene bir problem görmüyorum. Hacim ağırlıklı ortalama 60.157'den geçiyor. Yani 60.157'nin üzerindeyse korkmaya, endişe yapmaya, stop olmaya, panik yapmaya gerek yok. Her şey yolunda. Hull hareketli ortalamada 63.800'den geçiyor. Yükseliş onayı için uçuyoruz, kaçıyoruz onayı için. Bugün gelen verilerden sonra piyasaya bir bakacağız. 63.887'nin üzerinde iki tane 4 saatlik kapanış geldiyse tamamdır. Bitcoin yükseliş rallisine başlıyor diyebiliriz. Tekrar ediyoruz. Aradığımız rakam, kutsal rakam 63.887. 63.887'nin üzerinde iki tane 4 saatlik kapanış yükseliş onayı demek kıymetli dostlar. Buraya geldik. Burada ne diyor? Önce şuradan bakalım. Bitcoin'de al sinyalini vermiştik zaten. Al sinyali, güçlü al sinyali. Geldik. 64.240, 64.270'te direnç var. Burayı kırmamız gerekiyor. Yeniden al sinyali yanması için. Şu an için sinyalimiz tut ve geriye doğru aşağıya doğru bir bel veriyoruz. Dün daha yukarıdaydık arkadaşlar. Yayın yaptığımızda 62.800 bölgesine bir geri çekilme bekliyorum. İlk desteğimiz şelalenin önünde. Şöyle yapalım, bir saatlikte. Şöyle bir şelalemiz var. Bu aşağıya doğru düşen şelalenin önünde durabilecek setimiz 62.800 demiş idik. Şuralardaydı yaptığımız yayında ve o daha da indi 62.800 bölgesinden nokta atışı arkadaşlar yukarıya doğru döndük. Şimdi bekliyoruz. Şu an hiçbir şey yapmıyoruz. Saat 15 saat 17 arasındaki gelen verileri, Powell konuşmalarını, eğer ki şunun üzerinde kapanış yaptıysak yön yukarıdır arkadaşlar. Buralardaysa, aralardaysa nötrdür. Şu 62.870 vardı ya dün. Bunu yukarıya çekiyoruz şu an arkadaşlar. Yukarıya doğru çektik. Şuradaki fitilleri baz alıyoruz. Şöyle bir halka alalım buradan. Şurayı baz alıyoruz. Bu sefer arkadaşlar 62 bin, 63 bin diyelim, düz hesap olsun. 63 binin altında bir kapanış demek yandık demek. 63 binin altında bir kapanış bizi aşağılara doğru düşürür demek arkadaşlar. 63 binin altı piyasa short'a dönmüştür. 64 binin üstü piyasa long'a dönmüştür. Arasında kaldığı dönemse nötrdür arkadaşlar. Elinde malı olanlar tutmaya devam etsin. Elinde mal olmayan da almasın. Piyasanın yönünün belirli olmasını beklesin. Bu arada dün başka bir şey daha oldu sevgili dostlar. Kamala Harris çıktı. Mikrofonların karşısına, salona çıktı ve soru cevap yaptı, konuştu. İşte ben iktidar olursam vaatlerine baktı. Ne demiş Kamala? Notlarıma bakıyorum. Kamala Harris demiş ki yapay zeka, kuantum teknolojisi, blok zincir gibi bir sonraki yüzyıla damga vuracak, yüzyıldaki yönümüzü belirleyecek teknolojilerin tabii ki de arkasında olacağız. Tabii ki de destekleyeceğiz dedi. Burada önemli olan bizim böyle bir aldığımız kısım, hani yapay zeka tarafında alıyoruz. Kuantumla çok önemli bir şey tabii ki de kuantum da. Hani kripto paralarla şu an için pek bir bağlantısı yok. İleride olabilir. Şu an için bir bağlantısı yok. Bir de devam ettiğimizde dijital teknolojiler demişti daha önce. Şimdi blok zincir dedi. Yavaş yavaş bize doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Kamala'da yavaş yavaş Trump'a doğru kriptoyu, blok zinciri benimseme yönünde adım atıyor. Oy kaybetmemek için diyorlar ki Kamala Harris açık açık Bitcoin'i, kripto paraları destekliyorum diyemiyor diyor. Çünkü kendi yandaşları, kendi arkadaşları, işte Trump destekliyor bunu. Kriptoları, Bitcoin'i. Biz de desteklemiyoruz. Hani iki farklı kutup olması gerekiyor ya siyasette. O yüzden açık açık söylemiyor. Halbuki Kamala da aslında blockchain'i destekliyor gibi el altından böyle bir açıklamalar var. Öte yandan baktığımız zaman Kamala kriptoculara yaranmaya çalışıyor. Onlardan da destek almaya çalışıyor.
Aslında kriptoyu falan desteklediği yok. Sadece işte bu blok zinciri bilmem ne falan ufak ufak böyle şeyler söylüyor ki ben de sizin yanınızdayım. Oylarınızı bana verin demek istiyor. Yani şu an Kamala'nın ne yaptığı belli değil. Hem nalına hem mıhına bir oraya bir oraya gidiyor geliyor arkadaşlar. Kamala'ya şimdilik güvenmiyoruz. Niye güvenmiyoruz? Geri Gensler Hazine Bakanı yapmasını sözünü geri almadığı için. Geri Gensler Hazine Bakanı olursa zaten yandık. Kripto ekosistemi yandı zaten arkadaşlar ve Geri Gensler'ı Kamala Harris Hazine Bakanı yapacağını açıklamıştı daha önceki konuşmalarında. Evet, umarım faydalı olmuşuzdur arkadaşlar. Bugünü bekliyoruz. Bugün gelen verileri bekliyoruz. Bugün gelen veriler çok ama çok önemli. Yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarımız. Sohbet ettik, muhabbet ettik sevgili dostlar. Bir ikinci hatırlatmamızda videolarımızın altında kullanmış olduğum borsaların referans linkleri var. O linklerden üyelik oluşturduğunuzda ve portföyünüzü işlemlerinizi o borsaya aktarıp işlem yapmaya başladığımızda Alsat grubumuza, Telegram grubumuza sizleri alıyoruz arkadaşlar. Bakın son 4 gün 26 Eylül, Ekim itibariyle bu referans olayları kalkacağı için sizi referanstan dolayı ücretsiz bir şekilde gruplara alamayacağız arkadaşlar. Acele edin. Linkler hemen videonun altında. Gelin ki gruba ücretsiz olarak girelim. Sonrasında hocam ben de geleyim de şöyle geleyim böyle geleyim olmasın arkadaşlar. Referans linkleri burada. Hepinizi gruplara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.